Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Dawqpae jawr mawfnya, ngaq taqbyaer dzaelar. Yawqjeq nar ngar pyaer kar yaf ma. Ngar nawq cawcaw mawr-eu mirnae, yawqjeq yawr maqngeur. Nawq-anr dar ngar mawr, oe-eu tiqjeq-iq nawq-anr maqkeuv. Nuima saqni ngaeqghae naeqlaf, dawqpae jawr mawfnya, ngar sheuqkhof naeqlaf. Nawmaf ngar mawr-eu, nawmaf ngar pov luf-eu-aq, nawmaf ngar mawr-eu, ngaq nae jawr bisiq lar. Dawqpae jawr mawfnya, ngaq taqbyaer dzaelar. Yawqjeq nar ngar pyaer kar yaf ma. Ngar nawq-anr cawcaw mawr mirnae, yawqjeq yawr maqgeu. Nawq-anr taef ngar mawr, poeq-eu tiqjeq-iq nawq-anr maqkeuv. Nuima saqni ngaeqghae naeqlaf, dawqpae jawr mawfnya, ngar sheuqkhof naeqlaf. Nawmaf ngar mawr, nawmaf ngar pov luf-eu-aq, nawmaf ngar mawr, ngaq nae jawr bisiq lar. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, yawqhar yawqha-anr taqhaw te laer maeqnaeq ma. Aqdui aqsurghaq maqkaq, yawqhar yawqha aq jov-aer haw-eu tsaq nga. Tsawrhaqzaq myaqmyaq ni tiqpav yawqhar yawqha hawteq hawnyir-eu ghawqmyani jawr-eu mae. Aqjeq mirnae teulof-aer pyeufla laer aer-eu nar, yawqhar yawqha noeqnyir noeqteq-awr, tiqjeq-iq maqpoeq, tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq ler-eu tsawrhaq nya laer noeq-eu mae. Miqyaer nae baetaq-euq tsawrhaqzaq yawqghaq navluf, tiq ghaq tiqdan-anr bidof, tiq ghaq tiqdan-anr bicoeqni baetaq-euq mae. Tiq ghaq taef-aer tsermyawq maqmr, tserbaev maqpi nya-a. Aqkaq-euq dawqdaq aer-eu, sanqma tiq bawr taef-aer yarsaq maqjeq nya-a. Tsawrhaq tiq ghaq taef-aer yarma mrnya nga laer-aq, tiq ghaq taef-aer nymrma maqtsov nya-a laer aer-eu mae. Teumirnae, Miqyaer nae baetaq-euq tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, tiq ghaq tiqjeq binya-awr, tiqdan bidof-eu gharduq baetaq-euq mirnae, yawqhar yawqha khawteq-eu maqtsaq-a. Yawqhar yawqha khawteq khawdoer-eu-aq, nuinanq nuiyu taq-eu jeq maqngeur-a. Yawqhar yawqha khawteq-eu-aq, yawqha-anr coeqlar deuqlar-eu tiqjeq pyeuf mae. Yawqha aqjox-aer le laer sharnoeq-awr, yawqha kharngeur-eu lof-aer tsaqtsaq ni noeqpoeq noeqmuiq-eu tsaq mae. Yawmuiq tiqjeq pyeuf-eu mae. Nuima huiq-eu jeq maqngeur-a. Khanqsaer jaev-eu jeq khawf maqngeur-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqhar yawqha aqjeq mirnae khawteq khawdoer-eu nga laer aernar, jan-eu jeq maqtsaq-eu mirnae mae. Kalizaq tiqpav na deuq-aq, coq-ir-euq tsawrhaq deuq-anr taef-aer khawf-awr, yawqha Kali-euq lafkhoer aqsurghaq pyeuf-eu le laer maqnoeq mawr nya-a. Naef Saqdaq nae jaqmyawf myawf-eu gar jan-eu mirnae mae. Naef Saqdaq uqcif nanrghanr maqaer, Kalizaq deuq-anr iqbax taq-eu yawsanr ghaq mae. Aqjeq mirnae aernar, mrbanq mrlaeq haw-eu jeq-anr arsaq maqsaq nya, maqmuiq-eu jeq puqhaw mawrhaw-eu jeq jav-eu mirnae, bi aer doer, bi daeq, bi khaeq bi khav-awr, bi byaerdzae-eu jeq jav-eu, maqngaer le coer-eu mirnae, mirtsaq-euq nuinoeq nae bi ghaqler-euq mirnae, aqcawq-anr noeqteq-eu mae. Noeqtaq-euq lof-aer maqjav, noeqtmq-eu lof-aer maqya-eu mirnae mae. Teumirnae, yawmuiq-aer tser mr haw-awr siqnya-awq. Yawqha ghaq aqcawq-euq maeqhu nae siqnya paq-aer ghae-eu ghaq pyeuf mae. Yawqhar yawqha siqnya-awq. Yawqha aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq pyeuf-eu nya. Yawqghaq navluf yawqhar yawqha siqnya mae. Yawmuiq tsawrhaq laq, yawdoer yawhaiq tsawrhaq laq, aqcawq-anr ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq laq, aqcawq-anr yawhaiq jeq janr-eu tsawrhaq laq laer, yawqghaq navluf yawqhar yawqha daefluf-eu lof-aer siqnya mae. Yawqha mrnya-eu maqmr nya-eu, yawqha ghaq baq-eu, yawqha ghaq khav-eu, yawqha siqnya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq-euq maeqhu cawq ghoer paq-aer ghae-eu ghaq aqsurghaq-aq, yawqha ghaq aqcawq-anr aqcawq-euq maeqhu nae cawq ghoer-awq. Aqcawq yawqha-anr yawqha-euq maeqhu nae cawq ghoer lar gar taqdawq. Yawqha ghaq aqcawq-euq maeqhu nae cawq ghoer-awq. Yawqhar yawqha yaler-awq. Yawqhar yawqha nuikhanr shir nar, aqcawq khawf yalar taef-a. Yawqhar yawqha maqya ler nar, aqcawq khawf maqya ler-a. Yawqhar yawqha khawdoer-eu tsawrhaq-anr aqcawq khawf khawdoer taef-a. Nawr nawq-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer, nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq laer, Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Aqcawq gaqnya-eu tsawrhaq, Miqyaer gaq-eu lof-aer gaq-eu jeq ya-awr, yawqhar yawqha gaqnya-eu tsawrhaq taef-aer aqcawq-anr gaqnya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer-anr jeqhuq gaq-eu maqngeur-a. Miqyaer aqdui-anr jeqhuq gaq-eu mirnae, aqdui Miqyaer-anr gaqnya-eu mae. Teumirnae, teugar durni, aqdui khawf aqcawq-anr jeqhuq cawqcawq ghoer nar, cawq khawf nawq-anr cawqcawq ghoer lar taef-a. Aqdui khawf aqcawq-anr jeqhuq cawq ghoer nar, aqcawq khawf nawq-anr cawqcawq ghoer lar taef-a. Teumirnae, yawbae ghaq yawqha ghaq yapyeuf mae. Tsawrhaq tiq ghaq Miqyaer-anr gaq ma laer, aerkhawf Kalizaq cawqcawq maqgaq nya nar, jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq mae. Aqjeq mirnae aernar, yawqha yamawr luf-eu Kalizaq cawqcawq maqgaq nya nar, maqya mawr-eu Miqyaer-anr aqjox-aer gaqnya nmr. Kali nae aqdui-anr biftaq yaf-euq dawq-aq, Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq tiq ghaq tirghaq yagaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq-euq maeqhu lavcoeq lar-eu ghaq aqsurghaq-a. Yawqha mae. Yawqhar yawqha yawmuiq-aer dawrcoeni hawsher. Yawqha-euq daefzir-anr hawkhof hawghae ngae, artiv maqbi gorler ni, yawqha-anr lavcoeq baebae-awr, lavcoeq dzaeqdzaeq-eu ghaq aqsurghaq nga. Aqcawq nga laq, yawqha ghaq nga laq. Lormav yawhuiq 7 yawnyir 15, yawhuiq 7 yawnyir 15-anr hawsher. Aqjeq aer-eu nga. Ngar mrluf-eu jeq-anr ngar maqsiq nya nya. Aqjeq mirnae aernar, yawqha mrmawf-eu jeq-anr maqmr ni, yawqha maqmr nanr-eu jeq-anr mrnya-eu, ngar mrluf-eu jeq-aq, ngar maqmr mawf-eu jeq pyeuf-eu mirnae, yanrdawq khofdawq tsaq mae laer ngar aerluf gar dur-eu mae. Khoermirnae, khoerlof-aer mr-eu jeq khoer-aq, ngaq nae mr-euq jeq maqpar ngeur mae. Ngaq-euq lafkhoer jawrluf-eu iqbax nae mr-eu jeq pyeuf mae. Shiqshaq jir-euq nuinoeq piluf-eu aqdui-euq ghawrmawr heu-euq lafkhoer yawmuiq jeq maqanr nya laer siqnya ma. Aqjeq mirnae aernar, yawmuiq jeq mrmawf-eu nuima anrluf khawf, khoerlof-aer maqmr nya nya-a. Yawqha mrmawf-eu yawmuiq jeq-anr maqmr ni, yawqha maqmr nanr-eu maqmuiq-eu jeq-anr taef-aer mrmr-aer jawr-eu nya-a. Aqdui-aq, yawqha maqmr mawf-eu jeq-anr mr-eu ngeur-eu nar, khoerlof-aer mr-eu khoer-aq, aqdui nae mr-euq jeq maqpar ngeur mae. Aqdui-euq lafkhoer jawr-eu iqbax nae mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoermirnae, yawmuiq jeq-anr aqdui mrmawf ngae, maqmuiq-eu jeq-anr taef-aer aqdui tsergeuf ni, yanr tiq yanr aqdui-euq lafkhoer gar mrluf-eu nya laer aqdui yasiq nya-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq-euq maeqhu lavmuiq lavpar paq-aer ghae-eu ghaq yawqha mae. Teumirnae, yawqhar yawqha lavmuiq lavpar-awq. Aqcawq-anr maq lavmuiq-ir minav-aer, yawqha-euq daefzir laeqhmq-awq. 1 Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 8 khawr 10, yawhuiq 1 yawnyir 8 khawr 10 lafkhoer hawsher. Tsawrhaq tiq ghaq nar, Kali-euq lafkhoer jawrluf ma laer aer khawf, Kalizaq cawqcawq maqghoer maqgaq nyani byae-euq nar, yawyanr lafkhoer jawrluf-a siq. Yawqha-euq tsawrjeuq pyeuf-eu Kali-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq deuq-anr gaq-eu ghoer-eu tsawrhaq-aq, yawshaef lafkhoer jawrluf-eu mirnae, aqyawf baqdanae aqcawq iqbax mr-eu maqjav-a. Aerkhawf, yawqha-euq cawq Kalizaq deuq-anr byae-eu tsawrhaq yawyanr lafkhoer jawrluf-eu mae. Yawyanr lafkhoer canluf-awr, yawqha aqgar irluf-eu garkawv maqsiq nya-a. Aqjeq mirnae aernar, yawyanr khoer yawqha-anr myavbaef bibaef ir-eu mae. Teubaqda nae, aqcawq-euq jeqhu nae javlav muiq javlav par paq-aer ghae-eu ghaq yawqha ghaq mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, yawqha ghaq myavbaef baef nar, myavbaef-anr garma aqjox-aer sheuqmaeq naeq nya nmr. Nyiq ghaq luf myavbaef mirnae, khaqlo-anr paevtov-awr, duqkhanq-anr ga-anr saeflar-euq mae. Teumirnae, yawqha ghaq myavnuiv jeqhuq mawrlar-awr, myavnuiv maqmawr nya-eu tsawrhaq myavnuiv mawrnya larni sheuqmaeq naeq nya-eu mae. Teumirnae, aqcawq-euq maeqhu yamr-eu jeq mr-eu tsaq-eu ghaq jeqhuq yawqha ghaq mae. Yawqha jeqhuq mr danqbae-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq le? Yawqha maqmr gar aer-eu tsawrhaq le laq? Maqngeur nar, maqaer gar maqmr-euq tsawrhaq le laq? Maqngeur nar, maqaer gar mr-eu tsawrhaq le laq? Jarlif lafkhoer hawsher, Gawrlawrsaer yawhuiq 3 yawnyir 17, yawhuiq 3 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, aqdui kharmr kharshar kharngaeq khartmr-eu yawqjeq navluf-eu lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov nae Aqda Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer mr-awq. Aqgeu jeq mr-eu maqkaq, tsawrhaqzaq-euq gharduq mr-eu laer maqsawr ni, Sanqpaq Yeqsur gharduq mr-eu laer noeqtaq-awr nae, nuima keuv lafkhoer mr-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui nuima keuvni maqaer, Miqyaer-euq nuikhanr mrnya ni maqaer, Miqyaer aqdui-euq lafkhoer aqmyanluf gar mrluf mae. Teumirnae, aqdui Sanqpaq Yeqsur nae aqyawf-euq tsawrhaq deuq-euq gharduq laeqhmq taq-euq lafsawq khoer ngar ya taef-a laer noeqtsov taq-awr nae mr-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui gar mrnaeq luf-eu bawleq marmar ni ghae-eu ghaq Yeqsur Kali mae. Maqmuiq-eu jeq mr-eu tsawrhaq yawqha nae mr-euq lof-aer khaeqnaeq gar yadaq taef-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq-anr yarkhaq dar-eu myavpyawq huiqnyir maqtser ni diqdaeq ni dar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yawqhar yawqha-anr aqjox-aer haw-eu tsaq-eu nga. Miqyaer haw-eu lof-aer haw-eu tsaq taef-a. Aqyawf nae aqdui-anr bimr-eu laer laeqhmq taq-euq yawmuiq jeq-anr aqdui mrni, Miqyaer Kali-anr ghoe-awr nae aqdui-anr baetaq-euq mae. Aqdui Miqyaer-euq dawq maeq-eu lof-aer jan-awr yahaw mae. Miqyaer aer-eu, Ngar nawmaf-euq Aqda geuf-awr, nawmaf ngaq-euq zaq, zaqmiq zaqyo geufma laer, Baoq huiq-eu Miqyaer aer-eu mae. Teumirnae, yawqha ghaq jeqhuq ya lavmuiq-eu mae. Miqyaer-euq lafkhoer lavmuiq lavshawr-euq tsawrhaq, muiqlar shawrlar-euq tsawrhaq deuq-aq, mirtsaqzaq Yeqsur-anr maqjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq kuir-eu tav-eu saqdeuf pyeuf-eu mae. Aerkhawf, saqdeuf shaqca tav-eu bibyawq-ir nar, gardanr maqtsoeq-a. Aqjox-aer parbi tavkhof lar nya nmr. Gardanr maqtsoeq-eu mirnae saevdzae-awr, tsawrhaq nawq nawq-aer can-eu tiqjeq maqngeur nar, gardanr maqpar tsoeq mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq lafkhoer muiqlar shawrlar-euq tsawrhaq, mirtsaqzaq-euq gharduq yawshaef pyeuf-eu mae. Cirkhmq doftaq nar, khavpuq nae maqdaeq kaq-aer, yawgor-anr ciqtaq-awr, cirkhmq-eu yawshaef yawqghaq navluf mawrnya ni yawshaef yabi bya mae. Teugar durni, yawqha jeqhuq muiqlar-awr, Miqyaer-euq yawshaef ya-eu tsawrhaq, yawqha-euq nuima lafkhoer taef-aer maqcu yaf taqni, Miqyaer-euq yawshaef-anr aqcawq mawrnya ni yabya naeq-eu mae. Aqdui-aq, aqyawf-euq zaq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer-euq jeqbir of-eu tsawrhaq mae. Miqyaer nae Kali-anr bif-eu laer laeqhmq taq-euq jeq, jeqbir khoer, aqdui khawf Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer ya-eu mae. Aqjeq mirnae teulof-aer yanya-eu nga laer aernar, Kali yadaq-eu lof-aer jan-eu Kalizaq deuq khawf yadaq-eu jeq keuvle ngae maqaer, Kali-euq gharduq daq-eu mirnae, Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer ya-euq mae. Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq-anr aqyawf-euq lafov shaq-iq taq-awr, yawshaef khanqsaer bif-eu lafkhoer taqhuiq taqmanr taq-euq mae. Tsawrhaqzaq deuq-anr Miqyaer aqyawf-euq kuiryar lafyar khoertav bi uvlanr-awr, aqyawf nae khar baetaq-euq dawqtawv aqyawf-euq lafov bijav-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf-aq, yawshuif baepar-eu tsawrhaq mae. Yawoer byovcaev jir-awr, yawshuif parlar-eu mae. Teumirnae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha-euq nuinoeq nuidur-anr dzoeqdzaq yawmuiq-aer mr-awq. Miqyaer-anr siqnya-eu jeq-anr khar lavcoeq-eu nuima huiq-eu manr-eu jeq-anr gheukaq-awr, nuinoeq yawqnoeq navluf, nuinoeq yawqkhmq navluf-anr paf-awr, Kali-euq aerdawq taef-aer bi narhaq-awq. Teumirnae, aqdui yawqha-euq nuima-anr dzoeqdzaq yawmuiq-aer mr-awq. Pirlirpiv yawhuiq 4 yawnyir 8, yawhuiq 4 yawnyir 8 lafkhoer aer-eu, yawmuiq jeq hawr-eu jaceuq paq-aer ghae-eu jeq, tsaq-eu dawr-eu jeq, aqcawq yawzeu baw paq-aer ghae-eu jeq, aqcawq-anr daeftsaq daefcanr nya-eu jeq, muiq-eu shawr-eu jeq, aqcawq nawq-anr hawngae hawgaq nya paq-aer ghae-eu jeq, aqcawq taqhuiq taqmanr nya paq-aer ghae-eu jeq heudeuq-aq, aqdui-euq lafkhoer bi anr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu lof-aer, aqdui khawf gaq-eu nuima ya anr-eu mae. Khaqdzerzaq deuq yawqha-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq miqzaq-anr gaq-eu nuima ya anr mae. Yawqha-euq miqzaq-anr gaq-eu khaqdzerzaq, yawqha-anr gaq gar dur-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq-iq yawqha-euq ghawrmawr-anr yawqha maqbyav-ar. Kalizaq armur-anr Kali bidzaq bidawr-awr bosav-eu lof-aer, tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha-euq ghawrmawr-anr yawqha bidzaq bidawr-awr bosav-eu mae. Jarlif heudeuq-aq, dawqtsuif naq duidui mae. Garkawv heudeuq-aq, Kali khawr-eu Kalizaq armur-anr taf-eu mae. Kali-aq, Kalizaq deuq-euq ghawrmawr pyeuf-awr, Kalizaq tiq ghaq sar-ir tiq ghaq Kali-euq ghawrmawr-anr tsof-eu arsaer deuq pyeuf-eu mae. Teumirnae, khaqdzerzaq miqzaq laer aermawf-eu heu-aq, Kali khawr-eu Kalizaq armur khawr-eu Kalizaq tiq ghaq sar-ir tiq ghaq-anr aermawf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae iqbax pyaeqnaeq laf-eu jeq-anr hageuf-awq. Ngar-aq, aqdir iqbax anr-eu ngeur ma laer aerdov nar, Miqyaer aqdir iqbax pyaeqnaeq laf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, iqbax anr ma laer aerdov-awr, yawqha-euq iqbax buq-ir ni noeqpov-eu tsawrhaq-anr, ngar iqbax pyaeqnaeq ma laer Miqyaer aqyawf nae sarjax aertaq-euq jav-eu lof-aer, sarjax dawq-anr ghoe-awr pyaeqnaeq laf-eu mae. Teumirnae, yawqha-anr khar keuvle khar teurle-eu jeq-anr noeqjir-awr hageuf coer-awq. Miqyaer-aq, aqyawf-euq nuikhanr bimr-eu laer kurdov taq-euq, aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq yawqjeq navluf-eu lafkhoer yawmuiq jeq dovlarni Miqyaer mrluf mae laer aqdui yasiq nya-eu mae. Miqyaer nae tserdov taq-euq tsawrhaq deuq-aq, aqyawf-euq zaqyo-anr durlarni tserdov taq-euq heujeq-aq, yawmuiq jeq bidov lar-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer aqyawf nae tserdov taq-euq tsawrhaq deuq-anr aqyawf kur-awr, aqyawf-anr tsaqler canler nyani aqyawf janr-euq mae. Aqyawf-anr tsaqler canler ghaq-euq tsawrhaq deuq-anr, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer bifnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma lor. Yawqhar yawqha khawteq khawdoer-eu garkawv mae. Yawqhar yawqha taqhaw teq taqhaw doer. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer tsawrhaq yawqghaq navluf-anr bae-eu-aq, tiq ghaq tiq danr bidof bicoeq-eu gharduq bae-euq mae. Miqyaer nae tserdov-euq tsawrhaq deuq-aq, yawshaef khanqsaer ya-awr, Miqyaer naeq-aer yajawr ler-eu mae. Danqbav jawr-eu aqdui, aqkaqzaq deuq hawr-eu, daefgaq jawr-eu aqdui, aqkaqzaq, Miqyaer ghawqshaq gaqmyaer, Miqyaer guiqlanq baqda, iqnan aqyawf zaq pyeuf lar shawr. Miqyaer zaq pyeuf lar-eu lof-aer, Jaqlif pardmq gui-awr, yawqdawq kawv-anr janr gui-awr, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq jeq, Miqyaer-euq nanqyuq jeq-anr, aqdui laejae awqcawq tae kar beu. Turlar yawq aqdui, aqkaqzaq dawqtawvluf, Kali maeqhu paw lavcav tae-awr ir ma. Turlar yawq aqdui aqkaqzaq dawqtawvluf, iqnan Miqyaer aqdui-anr kurluf mae. Miqyaer yawshaef khanqsaer, Miqyaer mirkhanq gharduq, aqdui laejae-awr mr kar beu. Turlar yawq aqdui aqkaqzaq dawqtawvluf, iqnan Miqyaer aqdui-anr kurluf mae. Miqyaer yawshaef khanqsaer, Miqyaer mirkhanq gharduq, aqdui laejae-awr mr kar beu. Khaqmae yawkanr pi-awr, gharduq deuq-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrkawr ghoflar-awr, Yeqsur aqdui-anr ghaqnav bi nar mae, aqdui daefzir-anr taf mae-awr, khaqmae yawkanr pi-awr, gharduq deuq-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrkawr ghoflar-awr, Yeqsur aqdui-anr ghaqnav bi nar mae, aqdui daefzir-anr taf mae-awr, aqyawf aqdui-anr ghaq biflar mae, aqyawf paw ghaq khaqlarni, aqdui can ngae, aqyawf sheuqghae lawq. Aqyawf aqdui-anr ghaq biflar mae, Yawsanr Miqyaer paw ghaq khaqlarni, aqdui can ngae, khaqdzer lof-aer dzawghae nyani. Khaqmae yawkanr pi-awr, gharduq deuq-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrkawr ghoflar-awr, Yeqsur aqdui-anr Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma. Yeqsur.